Gracias, Flash, por traerlos a todos a mí. El helicóptero no podrá aterrizar. Saca a todos por atrás y haz que suban. ¡Muévanse! Es mío. ¡Bien! ¡Estás fuera de su campo! ¡Shona! ¿Ayudarás? Cada metahumano por su cuenta. ¿Ahora qué? Supongo que podrían correr por mis brazos. ¿Qué estás planeando? No olvides, bebé jirafa, corrieron el riesgo contigo. Y por eso correré el riesgo con ellos, Shirley. Bien, todos, hagan una sola fila. Brazos al cuerpo. ¡Manténganlo firme! Sí, señor. ¡Párate ahí! ¡Venga tus brazos! No puedes ganar esta pelea. Apuesto a que yo sí. No nos han presentado. Me llaman Killer Frost. Y te mostraré por qué. Killer Frost, agáchate. ¡Me salvaste!